저는 베이글을 파스타를 하는 동안 잼을 만들어 볼게요. 저는 크림치즈를 그 다음에 블루베리 잼을 섞어줄게요. 저는 돈마망 제품을 사용합니다. Doors opening. Yeah, I used one of them before. Didn't really do much. I've got a bunch that do shit like power. You know where you need to go? You need to go to TK Maxx. But I didn't know yours was only on 72 because I don't know why it would be. 아티스트 톡. 방금 수업을 마쳐서 이제 점심을 먹고 작업실에 가려고요. 아보카도 샐러드. 새우. Have a good day. Good luck with everything. Thank you. Good luck for your show. Thank you. 장도 만들었고요. 계란은 흰색이랑 노란색이랑 따로 해주고 지금은 육수를 끓이고 있습니다.
진짜 맛있어. 아보카도 진짜 좋아하는데 맛있어. 왜 안 나와? 망고 맥주 맛있다.